Иртнӗ эрне вӗҫӗнче Шупашкарта ӗҫлӗ визитпа Технониколь корпораци президенчӗ Сергей Колесников пулчӗ. Раҫҫейри пысӑк холдинг малашне те Чӑваш Республикипе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлесшӗн. Малалла тӗплӗнрех. Пӗлтӗр кӗркунне Чӑваш Енре Технониколь компанин икӗ вӗренӳ центрӗ уҫӑлчӗ. Вӑл Раҫҫейри чи пысӑк холдингсенчен пӗри шутланать. Технониколь компанин вӗренӳ центрӗ ҫӗнӗ строительство материалӗсемпе тата технологисемпе усӑ курса специалистсемпе студентсене пысӑк опыт пухма май парать. Кунашкал центрсем Раҫҫейре 12, вӗсенчен иккӗшӗ пирӗн республикӑра вырнаҫнӑ. Регионпа малашне те тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлес ыйтӑва сӳтсе явма корпораци президенчӗ Сергей Колесников килсе ҫитнӗ. Сӑмах компани Чӑваш Енре строительство материалӗсем туса кӑларакан производство хута ярас пирки пычӗ. Ӑна валли республикӑра пӗтӗм майсем пур. Инвесторсене явӑҫтарни вара регионшӑн усӑллӑ пулмалла. Пирӗн студентсем паянхи куна пӗтӗм тӗнчере мӗнле ҫӗнӗ технологи пур, ҫав технологисене усӑ курса вӗренеҫҫӗ. Вӗсен аллисем ҫак практикӑпа ҫыпӑҫуллӑ вӗреннӗҫемӗн ӗҫе кайса ӗҫлеме пултараҫҫӗ. Строительство организацийӗсем паянхи куна урӑх компанисем, предпринимательсем, фирмӑсем ҫак студентсене паянхи куна ӗҫе илме хатӗр. Мӗншӗн тесессӗн вӗсем паянхи куна питӗ хӑтлӑ учебный классенче вӗренеҫҫӗ. Ҫавна май мӗнле ҫӗнӗ материал паянхи куна производствӑран тухать рынока, ҫав материалпа пирӗн студентсем диплом илнӗ вӗсем, виҫҫӗмӗш, тӑваттӑмӗш курсра ӗҫлеҫҫӗ, вӗсем ӗҫлеме хатӗр.